Hnub no kuv yuav los hais ib zaj dab neeg los yog sab xib huam neej neeg rau ib tsoom phooj ywg nej tau mloog na. Kuv vam thiab cia siab hais tias kuv cov phooj ywg nej yuav nrog kuv mloog lub hauv paus kom txog lub ntsis na. Muaj dab tsi los kuv yuav hais pub rau nej mloog na. Hais txog neej neeg no mas hais txog khub hluas nkauj hluas nraug. Xyoo 75 los txog xyoo 2021 no na, kuv hais rau nej hais tias thaum ub xyoo 75 ne peb muaj ib tug tub hluas Hmoob Lauj, nws tau mus tham ib tug hluas nkauj. Thaum ntawd peb nyob rau lub zos Hmoob Dwaj, Nab Ceeb, Moos Phoo Hoos na ib tsoom phooj ywg. Ces xyoo ntawd thaum ntawd neeg tab tom yuav pib khiav zom zaws, Vaj Pov tsis tau ya tawm teb chaws na. No yog xyoo 74 toj 75 xwb. Ces muaj ib tug tub hluas Hmoob Lauj ua pov naim, ho kuv tus tij laug hu ua Tsab no. Ces peb kawm ntawv pos haj xwb na, ces nkawd tau mus tham cov hluas nkauj uas los rau sab qaum sab uas Phaj Xoom los nyob rau Nab Ceeb, Vaj Nab Ceeb, Moos Phoo Hoos na. Ces nkawd tau mus tham ces muaj ib tug hluas nkauj Hmoob hu ua Tsab Mim no, ces tseem nyiam tus hu ua Pov Naim no, ces nkawd txawm tau ua nkauj ua nraug. Kuv tus tij laug kuj tham tau ib tug hluas nkauj thiab, tus hu ua Tsab no na. Ces nkawd tham tau ib leeg ib tug hluas nkauj, ces peb kawm ntawv mus kawm ntawv los txog, txhua txhua hnub vas xuv los txog tsev ces noj mov tsuag tsuag tas ces nkawd txawm caij lus thij ces nkawd txawm mus tham hluas nkauj lawm na. Tham tham tau ntev na, tau muaj plaub tsib hlis lawm, ces hluas nkauj los nyiam yog heev, los nco yog heev, ces lawv kuj nco hluas nkauj heev thiab na. Ces nkawd yeej sib tham tau ywj siab ywj ntsws na. Cov hluas nkauj no mas nws ho yog hluas nkauj Hmoob Ntsuab thiab, ces hais lus yooj yim. Lawv kuj yog neeg txom nyem thiab ces lawv kuj hais lus zoo heev na. Ces yawg tij laug yawg tub no thiab kuv tij laug no nkawd twb tau mus tham. Ces ib leeg tham ib tug hluas nkauj, ces muaj ib hnub ntawd na, hnub vas xuv ntawd ces los tom peb los tom hiav los txog ces nws txawm tuaj yaum kuv tij laug nkawd mus. Ces tij laug hais tias tej zaum nws tsis khoom mus hmo no lawm ces nws tsis mus no ces tij laug tus muj ntawd cia li tias yog koj tsis mus ces kuv nco nco hluas nkauj kuv yuav pais na mog. Koj mus koj mas no ces yawg txawm pais lawm. Yawg mus caij yawg lub lus thij na, peb hu lus tees no na, ces yawg txawm pais ntawd na. Yawg pais ces tab thaum ntawd ces muaj ces lus thauj ntoo los hmo ntuj thiab. Kev no yog kev av xwb ces ntag ncho pas. Ces nws txawm caij lus thij mus ces ib nyuag nce toj tsis tsawv ces nws txawm siv zog tuam. Ces lub lus thauj ntoo los tod los ces xyov yog tsis zam los ua cas, ces cia li los muab tus tub no tsoo tuag kiag rau ntawm kev na, ntshav mees mias xwb ib tsoom phooj ywg. Ces thaum ntawd ces lub tsheb tsis nres na, lub tsheb nres kiag tib pliag suaj tias nws tuag tas tsheb tsis pais tsheb lawm. Ces lawv thiaj hu hais tias, Au, tsheb luam uas ib tug Hmoob tuag tim kev na. No ces lawv mus xyuas zoj ces yog tus hu ua Pov Naim no. Ces nws tij laug thiaj li, tus tij laug thiaj li, lawv hais tij laug, tij laug thiaj li quaj ib suab ces tij laug thiaj khiav khiav mus txog tid ces, Au yus, ntshav mees mias xwb ces twb tuag lawm zoo ziab xwb. Nws thiaj mus muab puag kiag, ces ntshav mas yeej mees mias xwb na ib tsoom phooj ywg. Ces tsheb pais tsheb lawm tsis pom tsheb li lawm. Ces lawv thiaj muab laub mus laub los txog tsev rau hauv tsev na, muab tha na. Ces tag kis ces hais mus rau tus hluas nkauj ces tus hluas nkauj tuaj ces tus hluas nkauj quaj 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 quaj, ces tsis paub hais li, quaj da quaj da, nco tus hluas nraug dhau lawm. Ces yog li no ces ua rau peb cov Hmoob Lauj xab maim ntawd yeej yog xam tam tag li, tsis paub hais li cas li lawm na. Ces yeej hais nws tias yog txhob tuag ces nkawd ua nkauj ua nraug yeej pub yuav kawg, txhob quaj quaj. Ces nws quaj nws hlub dhau lawm, nws quaj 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 hais li cas los tsis ntsiag li. Tuaj zov tsaws tuaj pw hauv lawv tsoom quaj hnub coj mus pov tseg tag los nws tsis mus tsev na ib tsoom phooj ywg na. Tab sis yus tus tub tuag lawm ces tsis pom qab hais cas li na. Ces nws thiaj rov qab mus tsev. Nws tuaj tu lub ntxa tau ob hlis peb hlis tsis sawv tiag tiag, nws thiaj ua ib siab tsis tuaj lawm. Kuv me me rau nej no na, kev sib hlub ntawm peb leej tib neeg uas tau sib nyiam tau sib hlub, sib hlub tiag tiag mog ib tsoom phooj ywg. Ces txoj kev tuag ces tas nrho yus ib tsim ib sim neej, tas nrho yus txoj kev zoo nraug na. Kuv hais nej no na, zaj no tsuas los xaus li no xwb, ces kuv tham lwm zaj ntxiv thiab, zaj me me ib yam no thiab. Los txog rau xyoo 77, 78 ntawd na, peb muaj ib tug tub, nws kuj tham tau ib tug ntxhais Hmoob Yaj thiab. Ces nkawd kuj sib hlub heev na, sib hlub heev kawg kiag, yeej ua nkauj ua nraug. Tus tub ntawd ces ua nais khu qhia hauv zos na, ua nais khu qhia hauv zos, ces sib hlub heev na. Ces yeej hais tias kawg sib yuav, tus ntxhais los yeej nyiam nws heev, sib hlub heev na. Ces muaj ib hnub tsis paub li ces nws txom txom nyem ces lawv txawm coj mus laij hav zoov. Ces yog ua li cas tsis paub, lawv hais tias mus poob dej tuag lawm no ces nkawd cia li muab nws ob tug muj no cia li muab nws khawb qhov faus tom hav zoov xwb. Ces rov qab los qhia niam thiab txiv rau kwv tij hais tias los nag dej huam ces nws ua luam dej, ces rab phom hnyav hnyav ces pus nws tog nws tuag lawm. Nkawd muab tau los tim deb deb ces nkawd tsis ev los ces nkawd muab faus tom hav zoov lawm. Tsuas hais li no xwb. Ces tus hluas nkauj hnov neev tus hluas nkauj tuaj txog tuaj xyuas cov noog ces tias poob dej tuag lawm tiag lauj no ces tus hluas nkauj quaj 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 quaj, ces yuav kom coj mus xyuas xwb. Ces lawv yeej tsis pom qab yuav coj mus xyuas li na. Quaj tiag tiag li ib tsoom phooj ywg. Yog zoo tau li no, kuv qhia rau nej hais tias yeej pab hlub na, tsawg tus pom los yeej quaj tag huv li na, qhia nej paub na. Quaj tiag tiag, kev ua nkauj ua nraug sib nco nco tiag tiag. Tsis tau sib yuav tab sis sib hlub tiag tiag. Quaj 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 peb tsev Hmoob Lauj cia li xam tam tag tsis paub ua li cas li na, qhia nej li no li mog. Txoj kev zoo nraug ces zoo li no, qhov no tsis yog yeeb ncuab ua yus tuag na. Qhov no yus tuag yus kheej, yus tsis paub hais tias yog lawv mus laj zoo lawv mus tua ntxhw es ntxhw ntaus tuag los yog hais tias poob dej tuag, yeej tsis muaj neeg xam maj paub tau. Txawm lawv peb leeg mus xwb ces ib tug tuag lawm ces ob tug los ces hais tias poob dej tuag no ces lawv tsuas hais tias poob dej tuag xwb. Ib tsoom phooj ywg, qhia nej li no xwb nawb mog. Tus hluas nkauj quaj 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 ces tsis pom qab ua li cas, hluas nkauj tsis paub nyob li. Peb thiaj li tso xov rau ub rau no rau peb cov Hmoob Lauj, ces thiaj muaj ib tug kwv tij Hmoob Lauj, nws thiaj li tsis tau muaj poj niam na, nws tsis tuaj xyuas, nws thiaj nyiam, nws thiaj yuav. Tus kwv tij Hmoob Lauj no mas nws loj siab zoo nraug, siab dua tus hluas nraug no na. Ces nws thiaj tuaj yuav na, tuaj yuav tus hluas nkauj no mus ua nws nyab. Ces niaj hnub no nkawd txawm sib yuav los laus neej no ne mog, muaj txog 60 tawm xyoo 70 xyoo no lawm. Qhia rau nej ib tsoom phooj ywg li no, peb cov Hmoob Lauj cia li tsis pom qab ua li cas li lawm na. Ces yog hais no tuaj yuav lawm ces peb tau kev dim tes zoo siab. Qhia nej no ne mog, txoj kev sib hlub ntawm hluas nkauj ua nkauj ua nraug, kuv hais rau nej hais tias sib nco tiag tiag, sib nyiam sib hlub tiag tiag na ib tsoom phooj ywg. Kuv hais rau nej no na, zaj no tas li no, kuv hais toj ib zaj ntxiv thiab. Nyob rau peb lub zos Huab Txais Taus nram zos Hav Toov Laj, peb muaj ib tug tub hu ua Tsab no thiab, tham tau ib tug hluas nkauj nyob Dej Liab na. Mas tus hluas nkauj Hmoob Yaj ntawd nws kuj nyiam Xoom Khuav, nkawd tau ua nkauj ua nraug tau ntev kawg kiag. Tus me nyuam tub no nws hnub nyoog tseem nyuam qhuav muaj 17 xyoo tej xwb na. Qhia nej no, ces mus tham tus hluas nkauj no muaj kawg 15 16 xyoo tej xwb, nkawd sib nyiam heev na. Ces tau ua nkauj ua nraug tau tsis tau ntev na, kawg ob hlis ham tsib hlis rau hli xwb, qhia nej paub li no. Ces tus hluas nraug no tseem mob, ces mob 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 ces kho tsis tau ces nws tuag lawm. Tuag lawm mas tus thaum tuaj mob mas tus hluas nkauj tuaj quaj mas tuaj hniav mas sim neej lauj, tuaj zov rawv xwb mas yus xav hais tias yus tus poj niam tsis hlub yus li na ib tsoom phooj ywg na. Quaj hniav plhws ntshis xwb ib tsoom phooj ywg. Hlub tiag tiag, nco tiag tiag, quaj tiag tiag, ua rau peb cov Hmoob Lauj yeej xam tam tag txaj muag tag li lawm. Muab xav txog yus tus poj niam ntshe yus hlub yus tuag ntshe tsis quaj li no, tsis hlub yus npaum li no ib tsoom phooj ywg. Quaj dag quaj dag tsis mus tsev li lawm, yuav nyob xwb li ntag. Tus tub txawm tuag los yuav nrog yim pawg nyob xwb. Ua rau peb cov Hmoob Lauj yeej yog tsis pom qab ua li cas li lawm, xam tam tag puam chawj nws nyob nws, hnub twg nws xav mus tsev los nws mam mus. Qhia nej no na, tus no ces peb tsis muaj kwv tij Hmoob Lauj pab yuav tau li. Qhia meej li no na, qhov no yog txoj kev tu siab ntawm peb tib neeg. Qhov no ntuj mob teb yuam lawm ces nws thiaj tuag. Ces nws tuag lawm ces tag, tus hluas nkauj ces tseem nco npaum li cas los yeej kawg ua ib siab rov qab mus nrog niam thiab txiv nyob na mog. Ib tsoom phooj ywg, kuv tham me me qhia nej li no xwb, nej ho xav mloog lwm zaus kuv mam hais dua lwm zaj dua mog. Nyob zoo nej sawv daws na mog.